Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mebie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Inasa. Pigunaman tala pu ngeni ding misteryo king tula. Ing mumunang misteryo king tula, ing pamikatawan nang tau ning Anak ning Dios. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Inasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, idala mu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Ing kaduang misteryo ning tula, ing pamandalo ning Birhen king pisan nang Santa Isabel. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ing patawad mu kekami ring sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atian mung Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, idala mu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ing katlung misteryo ning tula, ing pangabait na ning Ginu tamung Jesucristo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Nasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, idala mo sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Ing kapat a misteryo ning tula, ing pangadala nang Jesus king templo. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ing patawad mu kekami ring sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, idala mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Ing kalimang misteryo king tula, ing pangalilit pangayakit nang Jesus king templo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, idala mu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepailakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam, daralung keng makatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, o patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus na ing pangalako mu keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bungang masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran na bang na ning pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat king bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pekiabutan na kekami king ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria. Apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Yabe tala pu king kekatang panalangin ding kapasalamatan at kayaduanan ding makatuki at ding karelang pamilya. Nulud Bondoc family, Mangune Hernandez family, Sabado Liangco family, Salonga family, Evangeline Pineda, Christian Rivero, Jonel and Jomar Mateo, Dave Rason, Joylyn Mateo, Laika Dayan David, Elena and Ignacio David, Tony and Remy Sahagun, Aneha, Alvin and Adrian Sahagun, Josefina Ramos, Edward Miguel, Abigail, Marisa and Susan Sahagun, Jonalyn Lansang, Romar and Joan Gamboa, Epang Sason, San Juan Bautista, Santa Ursula, BNP, Hesed, El Shaddai, CWL, Legion of Mary, Gawad Kalinga, Villa Santiago, ASAP, Media Group, Altar Servers, Cemetery Board, Felisa Tapawan, Melchor and Carol Tapawan, Ferdy and Nancy Tapawan, Hermie and Lisa Sanchez, Esther Alfonso, Edgar and Cecil Nulud, Fred and Banji Nulud, Kerwin and Hazel Magtanong, Teto and Seng Ocampo, Ismael and Elsa Bondoc, Teofila Baluyot, Raulito Peña, Alfredo and Flora Ducut, Ambek and Lota Ocampo, Arthur and Violita Kayanan, Rudy and Nelia Lopez, Neil Andrew Valladolid, Emil and Lisa Duque, June and Andrea Santos, Baby Dare, Hil Giao Senior, Matthew Seiden Macapagal, Relly David, Rose Parico and Alfonso, Ricardo and Maxima Malutak, Boy and Meng Ocampo, Jane Cabaruta, Joel Gonzalez, Christopher Dungo, Jesse, Jonah, Rolly, Michael, Maria, Nonad, Lisa de Mesa, JP and Joan de Mesa, Romer and Joan Gamboa, Epang Sason, Jomar and John Matthew Rivera, Mark, John and Rebian James Pineda, Kenneth De Leon, Miguel Olchondra, Winchelle and Jasmine Magtoto, Joel and Joshua De Leon, Jennifer Daaca, Arlene Ocampo, Aaron Trinidad, Carl Swing, Princess Ortiz, Andrea Katakutan, Kyra Deirit, Lazaro Santiago, Eliza and Ernesto Canlas, Romano and Elsa Castro, Eric and Jessel Santiago, Johnny and Elvira Dumapit, Emmanuel Santiago, Christian and Caitlin Gosum, Claire and Ramir Rambulat, Jose Joseph Santiago, Genaro Guanlao, Roy and Rona Angeles, Deng and Puring Lapus, Bubuy and Concon Sikat, Jonel, Tess and Ken Nulud, Pontanos family, Jocelyn Romero, Fidela Guanlao, Jeffrey and Mercy Rason, Jake and Diane Sason, Carmina and Jensen David, Emelita and Carmelino Manila, Crystal Micaela Manila, Jenica Minea and Clark Jacob David, Sian, Carlen and Luan Dizon, Pineda and Santiago family, Pasencia Sanchez, Eileen Mañalac, Randolph Sanchez, Danganan and Tenoso family, Andrew Maninang, Roel and Katrina Diwa, Cecil and Jeff Pineda, Aurea Kayanan, Beth, Bay and June David, Joe Santiago and Nereo Tantenco, Marilu and Rex Resplendor, Manuel Epifania, Doc Mike, Lisa, Marvin, Cherry, Mandrick, Micaela and Erica Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Kennard and Anna King, Victor and Bensi David, Juanito, Jaime, John John, Jolly, Javier, Melchor, Clarita, Ryan and Mau David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Eric Dutz, Joel and Ann Hinco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Amy Sikat, Arlene, Nelson and Randy David, Teresita, Renato and Rodrigo Cuenco, Wendy, Bernard, Christian, Christopher, Cristobal, Cedric, Lisa and Eleonora David, Feliciana Tubia, Oscar Bustamante, Alfred Jr., Alicia, John Alfred, April, Aliana, Anika Kayanan, Angela Minaves, Bong and Jasmine Minaves, Jeffrey and Mercy Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco, Adolfo Garcia, Sikat and Almario family, Arlene, Nelson and Randy David, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jane Castro, Cheryl Regala, Ronnie Gatus, Jing Paharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Jeronimo Jr. and Dina Gatus, Alan and Lisa Kayanan, Joseph and Lisel Sapanta, Edgar Gatus, Fidela Guanlao, Jeffrey, Mercy Rason, Jake and Diane Sason, Pablo and Reynalda Giao, Constantine, Bless and Christopher Apimuar, Richard, Paulo and Ray, Ricardo Giao, Monri and Marijo Marquez, Colonel Leonardo, Iris Tolentino. Para king birthday nang Mary Grace Laksamana, Teresita Mangune, Maribel Rivera, Leonora Sunglao, Reynand and Renirio Kinlog. Para king makapasubaling kayaduanan di Con Lian, Rachel David, Rangeli, Roma, Regina Nulud, Lisandro and Lean, John Bondoc, Joel Salonga, Joan Salonga, Peter Sabado, Nemesio Manilay Jr., Emily Bitug, Juan Paulo Sanchez, Danny Villamer, Sandro and Lotis Bondoc, Fernan and Pauline Marcelo Bondoc, David and De Leon family, Rachel Nulud, Charis Dingyatan, Nisha, Jolan, Nova, Niel, Nikoy, Alan, Allen, John Paulo, Edgar, Joan, Ralph, Malcolm, David, Karen, Juliana, Aaron, Cos, Gadi, Annie, Michelle Santiago, George and Marlene Hinco, Bernard and Richie Rivera, Maxen Chua, Pilar Ocampo, Ralph, Hazel, John, Romel, April, Rodanel, Carlota, Raymar, Mariel, Laika Manlutak, Mayor Dante Torres, Paul Torres, Boss Joe Mendoza, Abner Eugene Gosum, Boyet and Rexen and Roderick David, Bibian Lapira, Agnes David, Patrick, Jenna and Miguel Rivera, Kyle and Justine Hinco, BM Tonton Torres, Maria Aurora Yuson, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ashley and Lea Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Pasion, Rowena Pasion, Leo and Chris Sicharing, Willie and Irene Castro, Christian and Jessalyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Arcel and Sangrila Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Minerva Concepcion, Charmaine and Carissa Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Rain Jasper Bisda, Cecilia Cruz, Angelita Dabu, Crispin Gatus, Mark Hener and Cherry May Paharit, Michelle Ann Paharit, Arturo Torres Jr., Adrian Aaron and Eliza Kayanan, Mark Leo and Crisalin Gatus, Primitivo Ponce, Angelita Dabu, Crispin Gatus, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brena and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shatles, Lito and Marita Paule, Nel, Arlene and Ferdy Nuki, Lita Manarang, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike Melody Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios, Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda. Payapang pamaglakbe, Adrian Angel Manabat. Para king malagwang kapaldanan di Paquito Kayanan, Elaine Luna, Federico Sabado, Erwin Pangan, Miling Diao, Marites Ducut, Teresa and Ara Simbulan, Dina Evangelista, Adelaida Ocampo, Francesca David, Dionisio Cuenco, Calvin Cortez, Marsing Lagman, Mylene Pamintuan, Jenalyn Viray, Carolina, Edna, Policarpio, Maria, Moises, Maria, Ramoncito Reyes, Roberto Fontanos Jr., Prince Gerson Punsalan, Angel, Eleno, Demetria, Raymundo, Sunglao, Remigio Gosum Sr., Francis Gilbert Mahia, Miniela Bria Danganan, Sammy Soriano, Rosario Mendoza, Sean Carlo Bautista, Karen Bautista, Gabriel Ragonesi, Araceli Valerio, Lucina Taruk, Ernesto Mendoza, Epifania Liangco, Melchor, Reynaldo, Jaime, John John and Clarice David, Joe Tantenco, Raul Manialak, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Jerry Cruz, Nerita and Hermie Cangco, Ricardo and Gemma Lacanilao, Lorenzo Alipio, Flora Tambalo, Ken Ken Rosal, Araceli Valerio, Lides Flores, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Tiburcio and Anastasia Magsino, Richard and Gilbert Cuenco, Germain Fancher, Lucia Flores, Lilia Caneco, Cristel Ayala, Maria Teresa Pacatcatin, Aida Misa, Romeo Cruz, Jose Castro, Proculo Reves, Alberto Roque, John Kerwin Dizon, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malik, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Jordana Mezzetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gosum, Henedina Bituin, Beata Cañonero, Venedita Amante, Keith Villa, Roberto David, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Zita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Luzon, Gloria Lopez, Lucia Infante. Para king kapayapan ding kaladua da di Eduardo de la Cruz, Iluminada, Narciso, Roger, Juanito, Sixta, Juan, Anatolia, Norberto, Mark Anthony, Estela Sicat, Yolanda Alfonso, Barbara, Leandro, Nenita, Rosalina, Andres, Martin Sr., Martin Jr., Henry, Marvin, Marcelino, Kagawad Paterno Ocampo, Edilberto J. Almario, Gabriel Pangan, Faustino Sr., Juana, Rodolfo, Ofelia, Abelardo, Segundina, Janet, Leonardo, Dominica, Pedro, Panfilo, Rosario, Linda, Nicolas Sr., Emerenciana, Nicolas Jr., Crisanto, Catalino Manalang, Tomas Francisco, Jesus Ricafort, Maria, Francine, Juan, Dominador, Adolfo, Veneranda, Dado, Rosario, Boyong, Calle, Let, Ines, Lamberto, Anita, Maria Teresa, Maria Teresita, Gordon, Macario, Liberata, Romilo, Leonila, Jose, Carmen, George, Aurelia, Ricardo, Luisa, Emil, Elvira, Pablo, Martin, Felixberto, Gregoria, Arnold, Arnel, Justin, Amador, Valentin, Belen, Eloisa, Antonio, Julie, Edilberto, Amelia, Rogelio, Julio, Zoila, Macaria, Teresita, Rogelio, Ireneo, Rosalina, Julieta, Pedro, Maria, Consuelo, Alicia, Gregoria, Margarita, Ernesto, Marcelo, Editha, Pablo, Maria, Lourdes, Seferina, Lucia, Alex, Arnold, Angelo, Felix, Amelia, Zoilo, Jose, Francesca, Juanito, Virginia, Basilio, Conrado Sr., Maria, Gloria, Aristedis, Remigio, Luceria, Felix Jr., Joventino, Avelino, Leonor, Robledo, Danilo, Olivia, Eduardo, Suzette, Lorvina, Adoracion, Manuel, Rolando, Maura, Peter Michael, Mark Anthony, Alfredo, Valentin, Carnel, Bimbo, Tony, Anita, Valentin, Carol, Mario, Mila, Godofredo, Anastasia, Amado, Juan, Anatolia, Roberto, Modesto Senior and Junior, Iluminada, Romeo, Agnes, Cristina, Roel, Romulo Senior and Junior, Ursulina, Ireneo, Domingo, Anselmo, Hermenegilda, Genoveva, Lorenzo, Godfrey, Valentin, Ignacio, Teodoro, Dedicacion, Isabel, Fausta, Inday, Joel, Jimmy, Maria, Juan, Cristina, Soledad, Jose, Salvadora, Severa, Mariano, Maria Luz, Lucila, Macario, Flora, Hermenegildo, Sevilla, Danilo, Eufresinia, Nicolas, Apolonia, Herminia, Hermenegilda, Pablo, Victoria, Felipe, Marivic, Antonia, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan Villanueva, Salvador, Salvacion, Enrique, Jonathan, Teresa, Arcadio, Alfonso, Rosa, Rosalinda, Dolores, Napoleon, Avery, Christian, Eufrasia, Ruperto Senior, Consolacion, Priscila, Virginia, Roberto, Jacinto Senior and Junior, Loreto, Emerenciana, Salvador, Lucia, Regino, Ronnie, Jose, Marciano, Estela, Marlon, Violeta, Jaime, Kale, Jarvin, Renato, Vicente, Virginia, Abel Senior, Abel Junior, Rosita, Nathaniel, Orit Austin, Juan, Dominga, Tarcisio, Prince Noah, Virgilio, Roland, Rosita, Federico, Alejandra, Cecilia, Francisco, Milagros, Angelita, Rogelio, Josefina, Francisco, Celerina, Arsenio, Maria, Benedicto, Angel, Veronica, Miguel, Pasencia, Cora, Nuring, Corazon, Jerry, Ronnie, Jesse, Humbilina, Among Popong, Catalina, Milagros, Ernesto, Pedro, Berta, Marivic, Marciano, Macario, Philip Vincent, Paul Christian, Felipe, Eulogio, Macario, Emerenciana, Valentino, Belen, Rosalina, Silverio, Ricardo, Romeo, Eduardo, Elena, Normita, Sabina, Dencio, Margarita, Lita, Francisco, Jonathan, Pacifico, Benita, Jerry, Alice, Elena, Reynaldo, Ruben Senior, Alfredo Senior, Teresita, Charmaine, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Glenn, Juliana, Segundina, Melchor, Nenita, Harolin, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Raymundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Roxanne, Primo, Mario, Archie, Nico, Damasa, Cosme, Carmelita, Marcelina, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Claudia, Jose, Apolonia, Paquito, Herminia, Crisanto, Paula, Jeffrey, Fernando, Jenalyn, Roberto, Trinidad, Juana, Pedro, Rogelio, Regina, Edelia, Duna, Romeo, Baby Clark, Juliana, Fernando, Carmen, Kiyashi, Jesus, Antonio, Alfredo, Ruben, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ermi, Mirna, Pablo, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Homer, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Nestor, Irene, Cecilio, Pacifico, Marcela, Jade, Felisa, Roman, Susan, Mercedes, Marcus, Vicente, Eladia, Bonifacio, Dionisia, Alfonso, Francisco, Pacifico, Marcela, Jade, Felisa, Roman, Susan, Mercedes, Marcos, Vicente, Eladia, Bonifacio, Dionisia, Alfonso, Francisco, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Cherry, Crispin, Charito, Filo, Roman, Lusing, Jorela Marisol, Ernesto Alfonso, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Robert, Jess, Pascual, Mary Josephine, Hilda, Melchor, Nenita, Harolin Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Clarita, Domingo, Almario, Anacleta, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George, Torres, Antonio, Victor, Leonora, Agustin, Amalia, Martin, Onofre, Leticia, Socorro, Jose, Remy, Salud, Carlito, Juanito, Ricardo, Nilo, Jane, Roel, Oscar, Gilbert, Ipi, Boy, Jerry, Diding, Nicole, Ben, Bening, Carol, Agripina, Macaria, Julian, Ising, Carlos, at ding magdang kaladua king purgatorio, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka karela. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili sa kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, tema ding kekatamung atlung aldo a pamigunam, ing pamakiramdam. Inya, bayu tamu isundu iting kekatang kapagmasusyan, at bang maging marapat tamu para kareting banal a misteryo, surian tala ring kekatang sarili, para karing pamikatagun, a e tamu meging makabuklat a balugbug at pusu, king pamakiramdam king amanu ning Ginu, at king pamanupad kaniti. Manyad tang kapatawaran king Dios para kareting pamikatagun. Yagkas ta ngening miyagnanagnan ing kapanisyan. Itamu ngan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampo santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, kapamilatan ning pamailasan at kamatayan ning kekang Anak, pasiknangan mu ke sana at kambilan king kekaming kaynan. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Espiritu Santo, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Nganang sasabi ning Ginu, Oini ing kakung talasuyung kakung pasiknangan. Ya ing kanakung pinili at bina kung matula. Kitmuan ke king kakung upaya at king balang bansa idala na ing ustisya. E ya kulisak o itas man ing siwala na, o magsalitang masikan karing dalan. Ing mebalbal a timbu e ne paklian, at ing undap-undap a sulu e ne patdan. Karing sabla ibie na ing ustisya. E ya milako kapanayan o minalub, at itatag na ing ustisya king yatu. Ing turu na panayan da ring bansang atyu king marayu. Lelangan na la ning Dios ding banua at layun lidlad na. Inubug ne ing yatu at ding sablang bage karin mabibie. Dininan na lang bie at pangisnawa ring sablang tau. At ngeni, ing Ginung Dios sasabian na king talasuyu na, Aku ing Ginu, ing minaus at minie upaya keka, ban kekang pagsikapan king yatu matupad ing ustisya. Kapamilatan mu gawa kung kasunduan karing sablang tau. King kapamilatan mu, karing bansa sala ibie ku. Ding mata da ring bulag keka lang ibuklat, at ibulus ding atyu pakalukluk karing sukulan a maralumdum. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu ya ing sala ku, ya ing kaligtasan ku. Ing Ginu ya ing sala ku, ya ing kaligtasan ku. Ing Ginu ya ing sala ku, ya ing kaligtasan ku. Ing Ginu ya ing sala ku, ya ing kaligtasan ku. Ing Ginu yang kakung sulu at kaligtasan. Ninu ing kakung pitakutan? King panganib, ing Ginu ingatan na ku. Ninu ing pitakutan ku? Ing Ginu ya ing sala ku, ya ing kaligtasan ku. Ing Ginu ya ing sala ku, ya ing kaligtasan ku. Neng lalapitan da na ku ban paten ding e mayap a tau, deting kakung kalaban at kapagkamua, ila ring mismung mitakid at mibulang. Ing Ginu ya ing sala ku, ya ing kaligtasan ku. Ing Ginu ya ing sala ku, ya ing kaligtasan ku. Kubkuban da ku man ding dakal a kawal, e ku mu rin mitakutan. Sagupa ra kaku ring kalaban, ing Dios, ya pa mu rin ing kakung panaligan. Ing Ginu ya ing sala ku, ya ing kaligtasan ku. Ing Ginu ya ing sala ku, ya ing kaligtasan ku. Iti ya ing paniwalan ku. Takman ku ing kayapan ning Ginu keting kasalukuyan a panaun. Manalig ka king Ginu, e mu painan ing lub mu, at e ka tatakut. Wa, manalig ka king Ginu. Ing Ginu ya ing sala ku, ya ing kaligtasan ku. Ing Ginu ya ing sala ku, ya ing kaligtasan ku. Ing Ginu ya ing sala ku, Tara, pugayan taya ing kekatang Ari, yang bukud pepakit pakalulu para karing kekatang kasalanan. Itamu ngan pu, ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, o Ginu. Anam a aldo bayu ing piesta ning pamaglagpus, minta ya i Jesus king Betania, ing balen nang Lazaro a pepasublian nang mebie. Pigsadya reng apunan karin. Sinaup yang migsilbi i Marta, at metung ya i Lazaro karing kasulu nang Jesus king lamesa. I Maria naman, kinangwa yang 7 litrung mal a pabanglung purung nardo. Kiskusan ne bitis i Jesus at pinulis na la deti king buak na. Sinalingalngal ing banglu king kabilugan a bale. Dapot i Judas Iscariote, ing metung karing alagad nang Jesus, itang migtaksil keya, sinabi na, "Bakit e mipisaling 300 a salaping pilak iting pabanglu at mipamie la sa ring abli karing pakakalulu?" Sinabi na iti e uling atin yang malasakit karing pakakalulu, nune uling mapanako ya. Ya ing tesorero da, at kukupit ya karing salaping ingatan na. Dapot nganang Jesus, "E ye pakialaman. Paburen yung daptan na iti para king aldo na ning kanakung pangakutkut. Kayabe yu la kabang panaun ding pakakalulu, dapot e kabang panaun ing kayabe yu ku." Abalitan da ring dakal a Judio king atyu Betania i Jesus, inya minta la karin, e mu king uli na, nune ban akit ya naman i Lazaro a pepasublian nang mebie. Binalak da ring pamuntuk ding pari king papaterian naman i Lazaro, uling king uli na dakal la ring Judiong kakawani karela at maniwala kang Jesus. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Lukluk tamu pu para king makabang homilya. Mayap a bengi pu kekayu ngan, kaluguran kung kapatad. Talagang makaba-kaba ya pung bagya iting kekatamung aral ngeni, ne? Uling midake ku pu kekayung mapilan a pamigunam tungkul king kekatamung tema, bang kanita mas apalalam taya pakabaldugan iting kekatamung pagselebra na Mareldo o Semana Santa, ne? Inya ngeni, buri keng umpisan ing kekatamung makuyad a pamigunam king metung a activity. Atin tamu pung gawan, atin ku pung instruction sa gawan yu. Mumunang dili, lukluk ko pung masalese. Yan. Okay. Straight pu ing gulut. Okay, yan. Uling istung migtukba kayu, talagang tudturan yu ku, ne? Straight pu ing gulut, tahimik tamu. Okay? Nung e ko mitutundu, nung e ko mipatudtud, magpiak kayu. Magpiak tamu pu. At pansinan ye ing kekong pangisnawa. Pakiramdaman yung lulub ing angin king kekayung busbus arung. Pakiramdaman yung lalwal. Arung ne, kasi nung asbuk yan, pota e ka menyupilyu, talagang abaw mu aliwa. Mangisnawang palub, mangisnawang palwal. Inhale, exhale. Manahimik tamu, yaku mu magsalita. Ngeni, pakiramdaman yu ing malilyari king paligid yu. Pakiramdaman yu ring talibatab. Pakiramdaman yu ring electric fan. Pakiramdaman yu ring saken keta kilwal. Pakiramdaman mi itang tricycle a itang daralan. Pakiramdaman mu ring ayup. Ngeni pakiramdaman me kabug ing salu mu. Pakikwanan mung panamdaman me tibuk ing kekang pusu. Ngeni magbalik ka karetang daramdaman mung makapadurut keka. Balikan mu ring electric fan. Pakiramdaman mu ing pasibayu. Pakiramdaman mu ing pasibayu ring saken a daralan. Pakiramdaman mu ing pasibayu ring ayup ampo ring talibatab. Ngeni magbalik kang makiramdam king kekang pangisnawa. Panamdaman meng pasibayu ing hangin, lulub king kekang arung, lalwal. Inhale, exhale. At magbalik tana keti pisamban. Manibat nandin tsutsup la ring ayup a ren, manibat nandin daralan la ring saken karin, nung e ra ko pepanahimikan, e yu damdaman. Ne? Manibat nandin deng electric fan a ren, dudurut la. Nung e ra ko pepanahimikan, e yu damdaman. Ne? O ining tema ning kekatamung pamigunam. Pamakiramdam. At ing mumuna nang takbang ning pamakiramdam e king balugbug, nune king asbuk. Ing mumuna nang takbang ning pamakiramdam e king balugbug, nune king asbuk, uling ing mumuna nang takbang ning pamakiramdam, yapin ing pamanahimik. Inya menahimik tamu. Ne? Inya pin sat nung lawen mu ring letra na ning amanung listen, ila naman ding letra na ning amanung silent. Ne. Uling alang listen, nung ala mu namang silent. Isipan yu namu, makananu tang mipapakiramdam nung ikayu ngan kakatak ngeni, kakatak ku mu naman kete. Ne. Malakas ya ing boses ku, uling maka-microphone ku. Pero nung ikayu sabe-sabe kayu naman, e tamu mu naman mikakaintindi. Pero oyan ing realidad ning bie tamu neng kai. Dakal a sabe-sabe a boses, dakal a sabe-sabe a kainye. Why do we need to be quiet? Why do we need to be silent? Mumunang dili, uling neng kai, pakiramdaman tamu mu detang buri tang damdaman. Ne? Uling buri yu mung damdaman ing pari, manibat nandin, detang talibatab, deng electric fan, detang saken keta king dalan, e mu no daramdaman. Uling makapokus ka mu ketang buri mung damdaman at buri mu mung damdaman ing pari. Oras sinabi na keka ning pari, pakiramdaman mo retang daralan a tricycle, kanita mu papakiramdaman. Pero, neng kai ing pekamalakas a boses, ing kekatamung sarili. Neng kai, ing pekamalakas a boses a daramdaman tamu, ing sarili tang kainye, ne? Neng kai, ilang makasaul at makasulasuk den. Ne? Number one na karin, ding boses da ring marites, ding buri mung pakikitsismis, ne? Nang buri mung daramdaman den. Atin pang bayu ngeni, e nya mu kabud Marites. Marites, karen yang babai. Kareng lalaki kanu, tolits. Balu ye ita, nanu ing tolits? Tol! Nang latest, sana kanta tolits. Itang Marites, mare. Nang latest, sana. O kareng pari, nanu ya? Parites ya kanu. Neng kai den, deng buri tang daramdaman. Neng kai ding boses ding kekatamung kamua. Neng kai ring boses ding kekatamung sakit lub. Neng kai ring boses ding kekatamung problema. Ding boses ding kekatamung pigagap aldo-aldo. Ding boses ding kekatamung pamagsumikap. Ding lingasngas ding kekatang kaisipan o ren, detingan. Makaragdag king kaingenan ning kekatamung bie. Detingan, neng kai makapangaklak. Inya manahimik ka. Ban atin na ka man sanang aliwang damdaman. Number one, manahimik ka. Bakang ating aliwang damdaman, e na ing keka sarili. Kalupa nang Judas king kekatang ebanghelyo, atyu ne Jesus keta king kayang arapan. Atyu ya ining Maria, atin yang kayapan a daraptan. Pero nanung kayang pakiramdaman? Pakiramdaman na mu ing boses ning keyang pitakang kayang kukupitan. Number two, uling neng kai ding bage pane tamung daramdaman, e ta no makaying sikasu. Anti na ning gewa tamu. Kapilan mu pa mo kaya sikasu ing sarili mung pangisnawa? Nung e ku sinabi kekang pakiramdaman mu ing angin, lulub karing kekang busbus arung, nula pa man karagul. E mu pakiramdaman, pwera na mu nung talagang tatakut kang mika-COVID na ka, talaga, pakapangisnawa mu, pakapangisnawa, e pota, e na lulub ing angin king kekang salu, ne? Kapilan mu pa mu kaya pekiramdaman ing kabug ning kekang salu? Nung e ka mu siguru sosobra kape, saka ka mag-palpitate, ne? E ka man mikarugan. Kapilan mu pa mu kaya sikasu ing miyayaliwang kainge a makapadurut keka? Nung e na ka mabubusit ketang tricycle a anang kalakas a tambutsung daralan kabang magsiesta ka. Inya kailangan tamung manahimik. Uling nung e ta manahimik, we will continue to take things for granted. Pane no man atsu ren, e no man mawala ren, nga mu, o makananu potang mewala la. Makananu potang mewala ka pa makiramdam. Mengaklak na ka pin man tuluyan. Makananu potang mengaklak na ka pin man tuluyan. Pero, e ka mu kabud mengaklak a balugbug, mengaklak na ka naman pusu't pilubluban. Inya sa king Kapampangan, ing pamakiramdam, listening, is not only pakikinig. Ne? Uling king Kapampangan, ing pamakiramdam, e mu tungkul king balugbug, nya pin damdam ngana. Panamdaman me. Makiramdam ka e mu king balugbug, nune makiramdam ka mu naman king kekang pilubluban. Makiramdam ka naman king kekang pusu. King Kapampangan, to feel and to listen is just the same thing. Makiramdam ka, panamdaman me. E ya tungkul king balugbug, tungkul ya king pusu. At atin yang maulagang buring iparamdam kekatamu ing Ginu kaniting kayaldawan. Mekad, e taya makaing sikasu neng kai. Dapot ngeni talagang dinan tayang timid at pansin. Pekiramdaman ye pu ing mumunang pamamasa? Pekiramdaman ye pu? Pinturan da na ku ata. Yari na pu itang inhale, exhale, ampo itang makapiak, ne? Andin pa pu ita. Pekiramdaman ye pu ing mumunang pamamasa? Balamu patse keng classroom, potang e re balu ing pakibat, duru kula, e re buri lawen ning teacher, ne? Ninu pung e mekiramdam king mumunang pamamasa, magtas lang gamat. A, talagang mekiramdam la. Kasi e taya maralas pakiramdaman ing mumunang pamamasa, e mu? Mas maralas pakiramdaman tamu ing ebanghelyu, uling balu tamu ing pari panaral ne ing ebanghelyu, e mu? Inya sa't potang mag-ebanghelyu, datang la pa ring kandila keti king arapan, insensuan me pa, ban talagang sasabian na keka, "Hoy! Makiramdam ka!" Ing mumunang pamamasa, ala, balamu linabas ya i Sir JP keni, ne? Pero ing aral ta ngeni, tungkul ya king mumunang pamamasa. O, yan, e ko mekiramdam, yan ata ing amanuan ko. Uling ing Dios, atin yang buring paramdam kekatamu king mumunang pamamasa. At ing mumunang pamamasa tamu ngeni, lalarawan ne ing talasuyu ning Dios. At maralas, we associate this reading about the servant of God to Jesus. Uling pin naman, sasabian na, ing talasuyu ning Dios, mapibabata yang manaral numan karin, karing sablang bansa, panaral ning katuliran ning Dios, God's servant will later on become the suffering servant. Ne? O yan ing susulat nang Propeta Isaias tungkul king talasuyu ning Dios. Pero, lawan tala deting pamamasa tamu ngeni, anting atin mu namang pakialam kekatamu. E mu i Jesus ing talasuyu nang binang katulan. E mu i Jesus ing kipnuan na king upaya tasik na ngan. Aliwa mu i Jesus ing e kanu kulisak ni mitas a siwala, e mamakli king timbu ne mamatda king undap-undap a sulu. O rendeng mebasa nandin. Kaniting kabengian, pakiramdaman tala naman deting amanu, anting makaparikil kekatamu. Uling inyang mebinyag tamu, iti neng meging katutuanan ning bie tamu. E ta na mu kabud tau. Ha? Inyang mebinyag tamu, e ta na mu kabud tau. Mitayid ta kang Kristo. Inya mayayaus tang Kristiano. E na ka kabud tau, metung kang Kristiano, uling pane meng kayabe i Kristo. Ha? Inya nung nanung masasabi tungkul kang Kristo, dapat masasabi mu naman tungkul kekatamu. Nanung sasabian nang Isaias mumuna? Ing Dios kanu, kitmuan ke king kakung upaya at karing balang bansa idala na ing hustisya, ngana tungkul king alipa na. Inya, ing talasuyu ning Dios, mibie-bie yang manalakaran para king mayap, king dapat, king ustu, king tutu. Ing Kristiano, manalakaran ya para king katutuan, at papasyag, pakalat, sasalita na mu ing tutu. E pakalat kalaraman, e manyirang tau, e mamili king keyang kayapan. Mayap ya, nanu ka mang kule daralan. To use the terms of this day and age, ne? O ita kanu, ing talasuyu ning Dios. Kadua, sabi ning mumunang pamamasa, ing talasuyu ning Dios, e ya kulisak. O itas man ing keyang siwala, o magsalitang masikan karing dalan. Aro ya mung e pwede, e mipasar. Malakas ya boses. Pero ing buri nang sabian nita, e na ipangalandakan ing sarili na. E na ipagmaragul ing sarili na. E payginu, e mapagmatas, e mapagmaragul, lalu na karetang e na naman gewa. E bural-bural a salu, e mayabang, e mapangawang amanu. O iti ing talasuyu ning Dios. Katlu, sabi nang Isaias, ing mebalbal a timbu e ne paklian, ing undap-undap a sulu e ne patdan, e kanu mapanabusu. Yang buri na sabian nita, E mapanggamit tau. Nang aus tamu karetang kaluguran na kamu, potang atin yang kailangan keka. Aus kareta, user-friendly. Friend na kamu, potang atin kang use. Ha? E no dadamusakan ding maina. E no lalati ding maluka. E na sasabian, "You can't afford me, I'm gold." God's servant will not take advantage of the poor. E mapagsamantala karing mangailangan. Nune, titas no gamat ding mangalati at dirinan nang kaganapan ing karelang kapagnasan sumulung at mangat kabiayan. Kapat, e kanu milako kapanayan o minalub at itatag na ing ustisya king yatu, ing turu na panayan da ring sablang atyu king marayu. Buri nang sabian ing talasuyu ning Ginu, e kanu paisira lub king pamaglaban king marok. Lumaban at lumaban ya, manigobra ya, gumusal ya, anggang e manatili ing tune mayap. E tuknang anggang e na ya kamtan para king yatu ing bie ganap. E patugut anggang e na ya gagawang miyangat tamu ngan kanuan. Uling ala tang pikakarine a karokan. Anggang ikatamu ngan, e mu ring kabaryu na't kabalen, nune pati na retang marayung lugal, takman da ing sumulung la kabiayan. Alang makalingwan, alang malakwan king keyang pamanalakaran. O, ngeni pa mu, mumuna ya papunda ke na ning mumunang pamamasa ita, ne? Pero, ana neng karakal a laman, ana neng karakal a sasabian kekatamu ing Dios. Aneng kai e ta asikasu, neng kai e ta pansin. Ngeni pa mu, surian yu no kaya ring kekong sarili, agpang kaniting tuntunan. Kasakit ata ing maging tune Kristiyano. Ne po. Kasakit ata ing maging tune talatuki nang Kristo. Dapot isundu ta ya ing kekatang pamakiramdam king amanu ning Dios, uling susundu ne ning propeta Isaias at sasabian na, "Aku ing Ginu, ing minye upaya keka ban kekang pagsikapan king yatu matupad ing hustisya. Kapamilatan mu, gawa kung kasunduan karing sablang tau, ding mata ring bulag keka lang ibuklat, ibulus ding makasukul king karalumduman. Aku," ngana ning Dios. "Aku, e mu ikang magdili-dili, kayabe mu ku. Kapamilatan mu, gawa kung kasunduan karing sablang tau. Kapamilatan mu, ibuklat ko mata ring bulag. Kapamilatan mu, ding ibat king karalumduman, isaka ku la naman." Karagul a obra. Pero nung tututu ka king kekang pangakristiano, oyni pala ing sukat mung maging ika. Gamitan na ka ning Dios. Kapamilatan mu kimut ya. Santing pu siguru ing yatu nung talagang tututu tamu king kekatang pangakristiano, ne? O neng kai kekatamu, Kristiano tamu mu potang maleldo, ampong potang atin pialben. Neng kai mangasal ku, ding kakasal, atyu la mu king pisamban, neng makipagkasal la, neng makipagbinyag la, neng makipaglibing la, ampo neng Pasku, uling manyiklod la. O nanu karugu keng mabilug a pabanua? Bulati ka. Nung tututu tamu mu king kekatamung pangakristiano, sasabian na ning Dios keka, e na ka man magdili-dili king kekang kasuyuan. E ka magdili-dili kaniting kayausan. E ka magdili-dili king kekang pamanalakaran anting Kristiano. Abaya na ka, inya pin sa't makataid ya king lagyu mu, ing lagyu nang Kristo. Agyang ita mu man pakiramdaman me, potang mayayaus kang Kristiano, makatayid yang parati ing lagyu nang Kristo. Ututan ta ne karin. Danupan na ku. So, as we begin the Holy Week, dear friends, e tamu mu sana maging audience, ne? Kabang luluban taya iting Maleldo, e tamu mu sana kabud manalbe karing malilyari. Nune, talagang luban taya ing Espiritu na talagang gawan tayang banal iting banal a paruminggu. Let this Holy Week be truly holy. Makananu? By looking at ourselves as God's own servants, as Jesus was. Lawen taya ing sarili tamu, e tamu mu manalbe king pamagligtas a depatan nang Kristo, nune kayabe nang Kristo, atin tamun dake king pamagligtas king yatu. We too are to be servants, necessary, and if necessary, to suffer as Jesus did for the sake of our brothers and sisters. The first step of being a servant is to listen. Mumuna nang takbang ning pamaging talasuyu, yapin ing mabiasa kang makiramdam. Inya sa't kakanta tamu neng Maleldo, neng Kuaresma, e mu pin bukud king tinape ing tau mabibie ya, nune king balang amanung manibatan king asbuk na ning Ginu. Inya taung e ni makiramdam king penaral at tiru ning Ginu, ya ing anak, ing pakamalan, makiramdam, makiramdam. Amen. Alakad tamu pu ngeni, marap king Dios a pane makipagsalita kekatamu. Atausan taya bang kanita e na katamu sana kakalingwan kapilan man. Ikatamung keyang talasuyu, ngatang sumabi keya, ganakan mu kami, Ginu, king kekang kayarian. Ulitan taya pu. Ganakan mu kami, Ginu, king kekang kayarian. Menalangin ka king Getsemani at mipawas daya. Para kareng Kristianong daralang kasakitan, manalangin kami. Ganakan mu kami, Ginu, king kekang kayarian. Dekapan da ka anting metung a kriminal, para karing alang kasalanan a mesukul at e midinan katuliran, manalangin kami. Ganakan mu kami, Ginu, king kekang kayarian. Biklat me ing pasbul ning paraiso king mayap at mapanako, para karing palpikasalang manigapu king kekang kapatawaran, manalangin kami. Ganakan mu kami, Ginu, king kekang kayarian. Dinaun me ing kaladua mu kareng gamat nang Ibpa mu, para kaniting komunidad a manalig keka, manalangin kami. Ganakan mu kami, Ginu, king kekang kayarian. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan, ganakan tala ring dakal tamung kapatad a kaniting panaun misasakitan. Ganakan tala ring dakal a taung manyad karing kekatang panalangin. At ganakan tala ring dakal a taung alang manalangin para karela. Ginung Jesus, bisa keng manatili siping mu at talakad lele ning kekang krus. Ituru mu keng mikatetagan, ban misan a aldo matanggap kami king kekang kayarian, manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, balikdan mung mitmung pakalulu reting kekaming ain. Mananu na sanang ing sakripisyu nang Kristong kekang Anak, idala na kami king bie alang angga, uling ya ing Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Ing pamailasan ning kekang Anak, minie sikanan para ipasyag ning meto yatu ing mangabus karing sabla. Arapan ning kekang kamalan, kulang la ring amanung yapse ring kekeng dila, para king lugud mung mayupaya, a meyakit kapamilatan ning krus. King krus mibulalag ing kapatawaran karing tau. King krus migtagumpe ya ing Kristong pinaku ra. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming kakanta. Tune ka ping banal, o Ibpa, ikang panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ayin king Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, at binye ne iti karing keyang disipulu at ngana, tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing keyang disipulu at ngana, tanggapan ye iti, ikongan, at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuamu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, bang miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Santo Papa, i Florentino a kekaming Arsobispo, i Pasiano a kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo, pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu ngan sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, bang kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose ing tapat nang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaba ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian at parangalan da ka, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamu king Ibpa karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Dake taya ngeni ing kapayapan nang Kristo king balang metung. Kapayapan pu kekayu. Peace be with you. Peace be with you po. Kapatad, nyo i Kristo, ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, at kumayap na ku. Mayap a bengi pu kekayu ngan, mayap a bengi mu naman pu, Among. Pasalamatan tala pu ding minantabe ngeni kening misang Lunes Santo. Panimunan da pu ding Barangay San Juan Bautista, Barangay Santa Ursula, BNP, Hesed, El Shaddai, CWL, Legion of Mary, Gawad Kalinga, Villa Santiago, ASAP, Media Group, Altar Servers, Cemetery Board. Ding pung mantabe bukas, Martes Santo, yapin la pu reng Barangay San Juan Nepomuceno, San Miguel, San Agustin, Apostolado ning Panalangin, Ladies of Charity, Martha's Group, Thursday Group, Pre-K na PPC, ampo pu reng EMDC. Ngeni pu pakilala ke at pasalamatan ing paring migmisa ngeni, tubu ya pung Angeles, Balibago City, Pampanga. At ngeni pung kasalukuyan, iya pu ing Parish Vicar o Assistant Parish Priest ning Parokya de la Immaculada Concepcion, Guagua, Pampanga. Pakilala ke pu't pasalamatan i Reverend Father Benjamin Espiritu. Palakpakan taya pu. King lagyu na pu at kapamilatan na pu ning kekaming kura paroko, i Among Rao, malugud da ko pung pasalamatan, Among, king pamagmisa yu kekami ngening bengi. Dakal pung dakal a salamat. E yu pu aku kutang, tubu ku mu naman pung Betis uling di ima ku, ring familia da pu between lang Betis. Tutuntunan ko pa pu ninu ring kanakung kamag-anak kekayung between a taga Betis. Atatandanan de pu kanu i Mariang Bibi ngara kanita. E ku pu balu nung kakilala ye itang Mariang Bibi kanita. So, deta pung mipapamilya nga retang kakilala re i Mariang Bibi, retang between a miras king Angeles. Ding pipumpunan ku pu, Augusto Between, ay anak nang Apung Binu Between. Nung balu yu pu reta, o kamag-anak da ko pu. Manyiklod ku pu anggang e pu Pasku. Talakad tamu pu. Ing Ginu, ay, ali pa pala, manalangin ta pa. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu, maging malapit ka sana king kekang balayan. Ikeng tatanggap king kekang amanu kaniting sakramentu ning kaligtasan. Ingatan mu ke sana at papanatilian king lugud mu, iti ngan aduan mi kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na ko ngan sa ning mayupayang Ginung Dios, ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Ing misa midaun ne, ume na kayu king kapayapan, manatiling makiramdam king siwala ning Dios. Salamat king Dios.